Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf báin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Aijja ekká de onorár muntu breaking news hísafe házir ówa giyé. Duniyar cíyar musolman ókkole, hás goríyore insaniyot asé de báiyain de, ekká de entezaror mazé asé de Israel edde Folostinor fozzat hoto dinor mazé tíyaibó. Ar Folostinor mazé duk fadde itarár duk dorod keéngorí hom goríbo, yián sintar mazé asé. Kintu yiánoré aijja ekká de tará razinama óiye, ziyánor mazé Israel edde Folostinor dormiyanir mazé thibilor mazé mamela hól goríbolla loraire hótom goríbo. Ehá lorai zibá niki Israelor torfóttun Hamas loiyóre lorai gorédde aijja 460 din foijjonto óiye de héçe. Ziyán niki Katar dec asé, yiánor mazé Israel, Hamas, Amerika, Ijip, Katar mili zuliyóre uggúa razinama óiye. Ar razinama híbar babote zibá niki Kataror Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdurrahman bin Jassim Al Thani hoóde ibár torfóttun goto hailla hoiyé de, zibá niki thibilor uore mamela hál goríbolla dhil asé, ibá aiyédde roibare lótiyóre cúru óibo, kintu ziín niki mamelar step asé, iín lagatar torki ówa foribó, tará duní fathi razi óiye, ar Israelor torfóttun final detail ziín niki asé, iínoré decór bútore ziín niki war cabinet asé, itarár dormiyanir mazé bút gorónor baade óibo, ar bút híbare bicí bare gorí fare, eén hoiyóre yó hoiyé. Há, Israele Folostinor mazé hámla gorí 46,000 foijjonto pablik mari félaiyé Októbar 2023 baade lóti. Ehá zibá uggúa niki razinama asé, ibáre tinnúa hissá loiyóre tará borak goríyore razi óiye. Foóila hissá óilde ziín niki Israel edde Folostinor lorai asé, ibá 6 hafta foijjonto tíyagaraibó. 6 hafta yáni ki 42 din foijjonto tíyagaraibó. Ar zibár mazé tará Hamase dóri loi giyé de híinoré Israeloré wapes dibó, Israele lizaiyóre ziyólot diyé de híinoré wapes Folostinor mazé duñrai dibó. Ar Folostinor mazé ziín Israeli fóuj ókkol asé, iínoré tulí lizaibó. Razinama foóila haftar zibá niki asé, foóila faáñr híbar mazé 33 zon foijjonto Israeli captive, ziín niki Israelottú dóri loi aiccé de héndilla 33 zon foijjonto, ziínor mazé maiyafuain, gurafuain, pablik, ziín niki 50or uore foijjonto asé, itaráre wapes 33 zon eri dibó. Hamasor torfóttun ziín niki Októboror 7 tarikká dóri loi aiccíl, híinoré eri dibó. Híinor bodola Israele endilla becá bicí pablik ziínor niki dóri loi giyé goi héçe bútore zindigi bórolla ziyól diyé de héndilla adda manúic ówa foribó, endilla itarár 33 zonor bodola Israelottún 1000 foijjonto eri diya foribó, ziín Októbor 7 tarik baade dóijje. Ehá zibá niki razinama asé híba mutabek Israelor torfóttun ziín force ókkol asé, iín Gazattún niyalaiyóre baáire zoó foribó, Gazar 700 mitar dure foijjonto, bordaror hañsattún dure foijjonto, kintu Netzarim corridor zibá niki asé, ibá toitta tákibo, zibá niki militarized control goríbolla ziín movement ókkol asé, iín óddin foijjonto. Netzarim zibá niki corridor asé, ibá dusra stage or mazé baáir óibo. Ar Israelor torfóttun ziín pablik ókkol Gazar uttor dhákottún gór sára bari sára óiye, itaráre nizor góror mazé wapes zaito dibó. zeçé hána finar modot ókkol goríbolla international agency ókkole zai modot gorí faribó. Ar hítarattún dinor mari 600 truck, 600 tirilla foijjonto hána finar saman ókkol híkka foóñsa foribó. Ehá Israelor torfóttun ódode ziín niki Folostini ókkol zohóm óiye de asé, ítarare Gazattún baáre zaiyóre dabai goríbolla ejazot dibó. Ar ziyán niki Ijiptor dá Folostinor border asé, Gazar border, ziyán Rafa buli hoi asé, yiánoré 7 dinolla saf gorí kúli dibó, ziínor mare Folostini ókkol zohóm óiye de hítara bidecor mare zai dabai goríbolla. Ar Israeli fous ziín niki asé, ítara Philadelphi corridor ziyán niki asé zaga Israelor dá Gazar dá Ijiptor borderor dormiyanit asé de zaga, híyanottún aste aste fous ókkol tuli loi zaibógoi. Ar hotodin foijjonto zibá niki razinama óiye, íbar 15 din baade lotiyo. Ehá dusra part óilde, ziín niki second part or dá dusra part iín buzíte foila part or mare sóiyi sáte entezamiyot óiye né no, iínor uore muthi gore. Kintu zibá niki Amerikar President Joe Bidenor hotá mutabek, zibá niki razinama óiye, íba negotiation zibá niki dusra part or dá tesra part asé, iín lagatar jari táibo, 6 hafta foijjonto hotábattára solibo, ziín foila part or mare asé. Kintu Israelor torfóttun héndilla sai sitiyóre goilleyó, gale hoileyó, hítara written guarantee, yáni ki lekíyore hagos fottoror mare sign goríyore guarantee no der, kintu diya foribó, yíanore kanuni torika loiyóre, ziín niki public ókkol zetodin foijjonto wapes aiyóre, héndilla mabala hál óibo de yían. Héndilla óibo goi, Ijiptor torfóttun Associated Press ore hoiyé mutabek, ziín niki Ijip, Katar baade Amerika asé, ítara Hamasore wada diyé de, honnán hoilé tara hás goríyore razinama hagosor mare sign goríyore dibo, ar ekkán decor razinama mutabek añárar torfóttun híyan gorá baiyún, tuáñra cúru goró, age 6 hafta iínoré hótom goró, en hoiyóre. Baade tesra hafta, tesra part or mare, ziín niki Israeli mabala ókkol goijjé, iín dusra part iínor uore muthi goríyore mabala híin hál óibo, kintu Hamasor torfóttun zeddún captive ókkol dóriyore loigilgói, iín beggín eri diyé né no de, baade ziín niki morotfuain soldier ókkol asé, hítara beggúnore eri dile, Folostini ziín niki prisoner ókkol asé, hítara wapes aónor baade iín ekkán razinama tara furafur fous ókkol Gazattún Israelor héçake fargarai felaibó. Zendilla óibo goi, mabala yíanor babote Israelor war cabinet or mare endilla uggúa bút óibo, bútor torfóttun zendilla faisala gore endilla, kintu Netanyahur party mare ziín niki Yuhudi ókkol asé, ítara hás gorí beca diya tarar party mare zati híba bicí de hísabe íba faisala goittí muckil óibo, en hoiyóre yó hoiyé, kintu Hamas zetodin foijjonto táke, hetodin foijjonto Gazar hótora añárar uore lagatar tákibo buli hoiyóre yó hoór. Aha, ziín niki tesra part asé, íbar mare second part zodi kamiyab ói de óite gile tesra part or mare ziín niki captive ókkol asé, ítarare wapes Folostine Israelore zodi gosái de óite gile 3 bosór yáto 5 bosóror bútore Gazare arekbar age zendilla accíl héndilla gorí banaibar babote héndilla international supervision loiyóre ekkán honó ekkán decóre zimmadari dibo. Ar héçe bútore razinama honó ekkán noóileyo hon dece Gazar ceasefire ore usong goríbo ar Gazar arekbar banaibó, inor babote faisala no goilleyó, Amerikar torfottún héndilla ziín niki Palestinian Authority asé, iínoré arbar reform goríbolla buliyóre mocowara diyé, zibá niki Amerikar State Departmentor Secretary General Antony Blinken zibá niki asé, ibáye goto hailla hoódde, Gazar mazé larái hótom onór baade zibá niki hókumot goríbo Palestinian Authority zibá niki asé, ibá international partner ziín niki asé, itarálloi miliyóre uggúa interim government banaiyóre critical hálot iínor uore zimmadari loibó de, héndilla zimmadar ókkol muúntu aá foribó. Héen hoiyé de híanor mazé zibá niki Palestinian Authority asé, híbar president Mahmud Abbas zibá niki asé, ibáye hoódde Gazar Palestinor zimmadarire furafur loibolla Palestinian Authority furafur toiyar asé, ar international community ttún sáñti diya foribó, héen hoiyóre hoiyé. Kintu Amerikar hotá mutabek ziín Arob dec ókkol asé, hítarattún Gazare arekbar banaibólla buliyóre interim government bonibó de híbar security force, police, ziín niki security óibo, iín Arob dec ókkolor torfottún force ókkol diya foribó. Ar héndilla Arob dec ókkole zodi razi ódde óite gile, hás goríyóre Arob decor ziín niki support bec adiya Saudi Arobor bec ówa foribó, héen hoiyóre Amerikar torfottún hoiyé. Aró hoódde tará zibá niki héndilla Palestinor decóre support doite gile tarattún hámaká support gorí za foribó. Ar Israeli lawmaker ókkol asé de hítarar torfottúno two state solution zibá niki asé, ibá Oslo Accord mutabek 1990 mazé kobul goijjíl de hísabe, héndilla goto hailla yó Oslo mazé hás gorí uggúa mocowara soillé de éçe razinama ibár babote, héndilla zimmadari loibar babote hotábattára óiye de yíanor yó dahá giyé. Ehá, zibá niki Netanyahu asé, ibáye razinama ibár babote hoódde hondilla hoilé, añára yar age ziín niki mabalat ókkol asé, iínor mazé añára ziín niki Netanyahu ye hoódde Hamase ítarar ahéri minot foijjonto ziín niki demand asé, iínore fura goríbolla kucíc goijjé. Ar ziyán niki Gaza adda Ijiptor dormiyani bordaror mazé force ókkol asé, iínore tulí loibolla, kintu híyan finalize ahéri mazé goríbo de, añára aijja raitta iínore faisala goríyum, héen hoiyóre yó hoiyé. Baade ziín niki Hamas asé, itarar torfottún kanuni torika loiyóre ekkán elannama niyalaiyé de héçe Izzat al Rishik zibá niki asé, itarar uggúa member political bureau ttún, ibáye hoódde, zibá niki razinama óiye híba Hamasor torfottún zedún demand asé, iín beggín fura óiye, ar zedún Gaza mazé átiyar dóijje de party asé, itará yó beggíne razi. Kiyólla hoilé, zedún niki Israeli force ókkol asé, beggín full withdraw goríbo, beggín baire zaibogói, ar zedún niki gór sára baire sára óiye, itará nizor górot, nizor zominor mazé aibólla, baade zedún niki Gaza mazé larái óibo de hín hámicalla hótom goríbolla, ar ziín niki zomin sur ókkol asé, itaráre añçút bót diyóre héndilla gorí félaiyé, añçúr uore tíya gorái félaiyé, héen hoiyóre itarar torfottún hoódde yíanore dahá zar. Ar endilla razinama uggúa óiye de híbare Saudi Arobor hókumotor torfottún welcome gore buli hoi, Saudi Arobor foreign ministeror torfottún hoiyé, ar ziín niki Qatar, Egypt, Amerikar torfottún dormiyani tákiyóre mamala yíanore hál goríbolla kucíc goijjé de yíanore añára dam di, ar Saudi Arobor hókumote yíanore commit goríyore táikke de Israilor ziín niki zulum ottasari ókkol asé, iínor ekkán hótom, ar zedún niki force ókkol Israilor Gaza mazé asé, iínor sáf gorí tulí loi zogói, baade Palestinian odda Arob zominottún. Ar zedún niki gór sára bari sára óiye de, ítara nizor góror mazé wafes zonor ekkán rasta, en hoiyóre hoiyé. Yíanolla Saudi Arobor torfottún zibá niki ceasefire deal asé, ibáre sóiyi gujjali foijjonto foóñse fán gorí diya foredde óite gile, zibá niki Israel edde Folostinor dormiyani mare 1967 mare zibá niki border borat gora gori óil, rasta, híba mutabek ziyán niki Jerusalem asé, yiánore capital hísabe Israelor torfottún mani za foribó buli hoiyóre endilla Saudi Arobor elannamattún zana giyé. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goriba buli acá gorir. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.